kwakhona indoda le ndoda yazi ukuthi uJesu is amongst the people uyadlula lithi iBhayibheli wayesethola i-opportunity waya kuye uJesu wathi Jesu indodakazi yami is sick njengoba igula indodakazi yami I am not worthy ukuthi wena uzongena emzini wami mina ngiwumuntu we-authority ngiyaye ngithi esoshen thizeni yenza ukuthi likwenze ngithi kwelinye hambi yokwenza ukuthi lihambe wayesethi nawe Jesu we are a man of authority thumela izwi Hey, Nkosi yami. Don't come ngoba mhlambe mawuza kimi uzobona ububi nokungcola kwami just send your word thumela izwi lakho ngiyakholwa ukuthi indodakazi yami uzophila lithi iBhayibheli nangempela uJesu wakuthumela izwi lamhambela izwi angazi ukuthi yini esifa kuwe osukhale kangaka wathi nakho sekuphela sesela umndondo mhlambe nezinto ayihambi kahle kwi-relationship sesela umndondo mhlambe nasenkampani yakho uthola umsebenzi sesela umndondo mhlambe nasemsebenzini uyabona ukuthi jabula njengamanje mangafi manje hayi bafowethu mangafi manje kuzobonakala into eyiningi kungona akwenza kodwa icala ngiyafa noma ngiyasinda nalizwi elithunyelwe uNkulunkulu uthi uyahamba phambi kwethu ahlele mamagabhukeni aphule zonke imvalo zethusi maye olikhipha izwi lithi alibuyeli kuyena lilambatha lithi maye wakhuluma yini lidalayo liyenza ukungekho kube khona the same word ladala izulu the same word ladala umhlaba the same word labeka ingane nenkanyezi the same word lenza ihlahla zabakhona the same word lithunyelwe esimeni sami the same word lithunyelwe esimeni sami uma laphilisa lizophilisa nabayaphila uma nike lafika lelizwi liqhathe ibopha lithi iBhayibheli lelizwi lifana nesando elikhepula abantwana angazi dwala liphova lelo kulo njengoLazaro kwavala kwathiwa ngekasaphuma la hleze nawe wayivala ngawo khamera amazwi wakhuluma wena negative ngempilo yakho wena wathakatha kweziwana yini kodwa namhlanje sifuna ukukhuluma nalizwi elithi wena uzuvimbeka kulo 2025 uma abanye beshabalelwa izinto wena uzakuphakama egameni likaJesu yini ezokwenza lokho uzofana njengesihlahla esitshaliwe eduze nomfula ingqamuka zanga ngasobe zoma namalimi zakhe ngeke azazabune Nkosi ngoba ama-routine abazalwane sisulu iy'ngxabu zakho zihamba ize ziyofika